Nos a cuminsa trahando cu Minister Arends, cu nos a wak ta hopi motiva pa traha cu proyectonan pa adulto mayor. Esey tambe motiva nos, encurasha nos pa nos pone un atencion special riba e sector di adulto mayor. Anto, felizmente, nos haya, ora nos a cuminsa approach diferente compania di servicio y producto, nos haya un reaccion cu nan tambe ta interesa pa traha algo special pa nos. Nos ta spera mas grandi, mas hende, mas vendors. Mi a caba di bisa cu no ban warda pa otro aña, otro expo, pa bo compania cuminsa duna un enfoke na e grupo aki. Esaki kiermen cu e interes ta pa fo, nan kier nan atencion, nan kier wak personalmente, nan kier si bo ta duna nan special beneficio, diferente puntonan, cos cu nan ta merece, nan ta den un etapa di nan bida, cu nan a traha pa nos comunidad pa hopi aña caba, anto mi ta kere ta nice cu e comunidad back tambe por brinda nan algo leuk den edad aki. Awe nos ta na Golden Age Expo, sigur un tremendo actividad organisa pa cu e sala ta completamente yen, cu caranan conoci, pero tambe acogida cu esaki tin den nos comunidad y sigur esaki ta yuda complementa tambe pa loke ta trata e mision cu nos tin vanuit e Ministerio di Asunto di Adulto Mayor y awe diferente booth pa brinda informacion tanto riba cuido, pero tambe riba higiena di adulto mayor y diferente otro servicionan cu adulto mayor por usa pa aprovecha di nan pa yuda eleva nan calidad di bida y asina sigur tambe. Dus pa mi ta sumamente orguyoso di por ta akinan y vanuit e Ministerio di Asunto di Adulto Mayor tambe cu por contribui na e proyecto aki y haci posibel. Mi kier felicita tambe Vibrations PR pa haci esaki posibel, pa trece tur organisacion aki hunto pa brinda informacion na comunidad, especialmente e grupo di nos adultonan mayor, y nan por sigui conta cu nos sosten y mi ta sigur tambe cu esaki ta djis comienso di algo cu lo sigui pasa tur aña, mirando cu ta necesario, informacion awe brinda ta necesario pa nos adultonan mayor. Vanuit e Ministerio di Adulto Mayor nos a logra aloca e aña aki 4.9 miyon florin extra pa adultonan mayor y 2.4 miyon di esaki ta dedica na un proyecto Pasadia, y awe nos tambe tin aki den cu Directie Ouderenzaken pa brinda tur informacion kico e Pasadia ta. Dus e comunidad ta haya hopi informacion awe di diferente, diferente instancia, pero tambe di gobierno di Aruba.